Robert. Andri. Mis siin toimub? Väga tume ja verine ja kas see jook kellegi kolpa või? Ma ei tea, kas see nüüd joomine päris on, mis ta teeb, aga... Midagi sarnast. Midagi seal toimub. Millega tegemist on? See on nüüd siis Senua's saaga Hellblade 2. Ehk siis järg Hellblade Senua's Sacrifice 2017 aasta ilmunud mängule. Ja see on kõik, mis ma tean sellest. Ja nad on otsustanud nime pahupidi pöörata. Tere tulemast Microsofti maailma. Ehk siis Ninja Theory mäng. Microsoft on publisher Game Passis saadaval. Kas ma eksin millegagi? Ei eksi. Kõik on täpselt õige. Sa oled esimest osaga mänginud? Olen. Esimese ma tegin paar aastat tagasi läbi. Ja nüüd teise osa oled läbi teinud, nagu saan aru, jah? Ja teise ma haarasin kohe launchist kätte, Game Passist oli mugavalt saada ja jooksin paari päevaga läbi. Ja... Jooksid läbi? No, see ei kõle hästi. Ta on niivõrd lühike mäng, et ta nagu... Ja kui me räägime nagu gameplayst, siis nagu valdavosa tegevusest sa jooksed siin mängus. Okei. Et see on nagu üks kriitika, mida on ka ette heidetud, et ta on nagu just kui kõndimissimulaator. No tead, kõndimissimulaatorid on moes praegu viimasel ajal. Viimastel aastatel isegi selles kontekstis. Kus me praegu mängu kontekstis umbes oleme? Me oleme, teoreetiliselt oleme Iidsel Islandile. Kusagil sõike 8-9 sajanda. Okei. Ja mängu mõttes keskpaik lõpp algus? See on üsna sõike esimene kolmandik alles. Kui sa prooviksid korraks nagu Hellblade'i maailma kokku võtta, siis ma saan aru, et jah, naispea osaline, selle kohta on netis väga palju kriitikat lajatud, et kuidas saab mitte seksualiseeritud naine peaosas olla. Ja. Aga mis asi on Hellblade'i maailm? Noh, peategelane Senu on siis tegelikult sõike pikti sõdalane. Piktid olid siis kunagi ammus ajal seal Šotimaal ja seal kandis elanud keldi rahvas põhimõtteliselt. Okay. Ja siis see esimese mängu lugu oli siis selline, et Senua põhimõtteliselt nagu ärkab või toimetab siis pärast seda, kui Põhjalast on tulnud nagu siis viikingid või viikingid eelkäijad tulnud nende kodu rüüstama nagu röövkäigule. Ja siis tal on seal armastatu on ära tapetud ja külas on rahvas maal löödud ja ära põletatud kõik. Ja. Okay. Ja siis ta sellest põhimõtteliselt saab posttraumaatilise stressisündroomi ja siis sellega üritab toime tulla. Esimene mäng räägibki sellest siis, et kuidas Senu on nagu oma selle traumaga ja siis sellega kaasinud psühhoosiga üritab nagu leppida või sellega nagu kohaneda. Mm-hmm. Ja teise osa põhiteema, et kas ta on siis ära kohanend või? No teine mäng siis põhimõtteliselt, ta on sisuliselt on otsene järg esimesele mängule, et kui esimese mängu lõpus siis Senu on nagu jah, aksepteerib seda, et nüüd ta ongi nagu peast haige. Mm-hmm. Siis teises mängus ta nagu alguses, see nii-öelda lugu algab sellega, et ta on lasknud ennast kinni püüda, siis nendel nii-öelda järjekordse röövkäigule, et siis, et teda viidaks tagasi sinna, kus need rüüstajad tulevad, et ta saaks nagu kätte maksta. Okei. Aga see nagu ei ole mängu lugu, ma ütleks. Et mängu lugu on hoopis seostub ka rohkem jah sellega, mis nagu esimeses mängus oli. Nii, nüüd on meil natuke pime siin. Okei. Et ma ei tea, hakkame siis spoilima. Hakkame spoilima, jah. Spoiler! Mida seal hellitada, et kes ei taha kuulata, siis paneb, ma ei tea, kõrvad kinni ja loeb pärast, või paneb veebist, AI paneb lugema seda arustust, mida kirjutasin. Seal ma loos ei rääkinud väga. Okei, see on päris hea soovitus. Jah. Aga siis, teine mäng põhimõtteliselt, kui esimene mäng oli sellest, et nagu kuidas Senu on nagu ise nagu oma nende traumasümptomite ja kõige sellega hakkama sai, siis teine mäng vähemalt näiliselt räägib sellest, kuidas ta nüüd nagu maailmaga suhestub selles osas. Okay. Et tal on nagu hallutsinatsioone näeb ja kuuleb peas hääli ja et esimeses mängus ta nagu pidi kõige sellega õppima elama. Nüüd teises mängus on, et kuidas ta nende samade sümptomitega tuleb toime ja samal ajal teiste inimestega suheldes ja maailmas ringi liikudes. Mm-hmm. See on see, mida meile esitatakse. Ma ise väidaks, et tegelikult peaaegu terve mäng ongi hallutsinatsioon ja toimub Senua peasa. Okei. Et siin on sellised kolm tegelast, kellega ta mängu jooksul kohtub. Nüüd ma nimedega kindlasti eksin. Fargrimmir, siis oli Torgestr ja Astrid. Ja nad kõik nagu siis sümboliseerivad erinevaid osasid Senuast. Okei. Et Fargrim, kellega ta esimene sõna nii-öelda lähemalt läbi hakkab saama võib-olla,
on siis nii-öelda sümboliseerib just kui tema seda ema poolt, et tal ema tegelikult samamoodi kannatas psühhoosi all. Ja tolle aja nagu maailmas ühiskonnas peeti sellised inimesi on ühes küljes natuke haigeks, aga teises küljes ka omastati neile nagu teatud selliseid müstilisi võimeid. Mm-hmm. Et nad nagu näevad mingid asju või näevad maailma teistmoodi, on mingisugused jumalik vaade võib-olla mõnes kontekstis. Mul on selle mängu lihtsalt visuaalsesse keelde praegu nii naelutatud, et mäng näeb väga hea välja. Ainus mingi etteheide mul on see, et mingisuguste varjude, ma ei tea, üleminekud vist on natukene kehpemad, aga muidu väga fotorealistlik mäng. Jah, no see, siin on nüüd Unreal 5 on kasutuses olnud ja võib öelda, et see vist on ilmselt see nii kõige ilusam asi, mis sellega tehtud on. Unreal Engine 5 mängumootoril ongi luumenite probleem praegu ja tegelikult see luumen ongi see sama, mis me nendest varjud üleminekutelt näeme, et ta lihtsalt ei suuda neid valgusi veel nii hästi arvutada nagu võiks. Aga noh, see selleks on see minu see mängumootorit eripära. Räägi teisest kahest. Tegelasest. Jah, et see esimene tegelane on, nagu sümboliseerib seda senu ema poolt, siis teine tegelane on seal Torgester, kes on just kui see üks rüüstajatest, keda ta siin taga ajab, kinni püüab ta, siis tegelikult sümboliseerib pigem seda tema suhet nagu isaga, mis tal oli. Mm-hmm. Et tema isa nagu oli ka nii-öelda väga karmi käega ja kõik see, kuidas sellega toime tuleb. Ja siis kolmas tegelane Astrid on siis nagu senua ise, tema nagu see sõdalase pool. Et siin tuleb ka tegelikult, siin samas Islandil ta kohtub Astridiga külas, mis on ka nagu ära rüüstatud, mm-hmm. et põhimõtteliselt elab uuesti läbi seda sama situatsiooni, mis tal esimeses mängus oli. Okei. Okay. Ja siis erinevad peatükid mängus siis läbivad, igal peatükil on nagu temaatika, mis nagu siis käsitlebki ühte konkreetset teemat, siis nagu mis senu jaoks on nagu oluline. Mm-hmm. Et kas või see ema aspektiga siis ongi, et lõpus on siin võitluse ühe põhimõtteliselt hiiglasega, kus ta siis nii-öelda peab aksepteerima oma seda ema poolt. Et kuidas ema tegelikult talle head soovis ja see on nagu mängu tegevuses samamoodi siis läbi mängitud siin nii-öelda läbi teiste tegelaste. Okei. Kui oluline seda mängu mängides on see, et sa esimest osa mänginud oled? No ta kindlasti teeb selle nagu lahti mõtestamise lihtsamaks, kuna esimene mäng ka nagu oli väga suures osas oli nagu hallutsinatsioon ja seal nagu ei viidatud väga palju üldse sellele, et kas üldse midagi oli päris. Mm-hmm. Et siis siin selles teises osas siis ma ei mäleta kontrolle enam, mängimisest natuke mööda läinud. Nii. Kaps. Aga nagu sa näed, siis mäng nagu ei ürita sind otseselt ära tappa. Mm-hmm. Nii, okei. Väga verine. No võt, sellepärast on ka mängu alguses on noiatused, et see ei sobi kindlasti kõigile ja mm-hmm. sinna vanuse piirang on peal ja muud sellised asjad. Okei, okay, aga kuhu me jääme? Meil oli teemaks, kas esimene mäng on oluline. Mm-hmm. Noh, ta teeb selle arusaamise kindlasti lihtsamaks, kuna sa oled harjunud selle maailmaga juba ja sa mõistad nagu seda, eks, kogu seda hallutsinatsioonide ja häälte kuulmise poolt ja kõike seda. Aga ta ei ole vajalik, sest mängu lugu nagu annab nagu piisavalt vihjeid selle kohta, mis siin toimub ja et sa peaksid mõtlema selle üle, mis on reaalne ja mis mitte. Mm-hmm. Et noh, kas või näiteks üks tegelane see Torgester, kellega ta alguses kohtub, ta tegevus toimub küll just kui päris maailmas on, aga siis on stseen, kus see selgub, et see Torgester nagu põdeb haiguste, mis on sõike, ühtlasi sama oot sõike müstiline haiguse, mis noh, mingi sõike, ma ei tea, maagiline katk või midagi, mm-hmm. mis noh, konkreetselt viitab sellele, et ta ei saa olla päris inimene, et see on osa sellest hallutsinatsioonist, mis sinuval oli esimeses mängus, et seal ta ise põdes nagu seda haigust, mis oli tema enda selle psühhoosi nagu sümbole. Mm-hmm. Et selles mõttes, jah, ta teeb
kergemini arusaadavamaks selle mängu, aga ei ole otseselt vaja, et sa oled mänginud. Aga noh, kes on mänginud esimest ja kui esimene meeldise, siis nagu võrdlusena ütleks, et see teine on, noh, ta on ilmselgelt selgelt kõvasti edasi arendatud seda mängu ja kõik, ma ei tea, balansseerimised asjad on palju paremini tehtud selles mõttes. Kas sa mõtled siis nii tehnilises poole pealt või ka selle nagu sisu poole pealt? Mõlemat, jah. Nii tehniline kui ka gameplay. Mm-hmm. Et tehnilise poole pealt, noh, on ju mäng kuulutati välja, siis kui põhimõtteliselt nii-öelda kuulutati välja see konsooli põlvkonda, mm-hmm. et selle kerge sükke demo trailer või sükke kinemaatiline lõik oli seal selles Xboxi selles enda konsooli promos sees. Et noh, ta on pikalt aastaid töös olnud, kui me mõtleme, millal need konsoolid välja tulid juba. No rohkem kui 4 aastat. Jah. Ja ma kahtlustan, et nad on enamuse sellest ajast mängu just sellist ajastust ja sellised asju puhtalt lihvinud. Okei. Okay. Et noh, praegu niimoodi, okei, okay, me siit ei saa seda hästi aru, aga kui ma nagu seda toas oma, et kodus mängine, siis kõik on hästi intuitiivne. Mm-hmm. Et mängul on küll, noh, Senua kuuleb hääles, peas hääli, mis nagu talle räägib, mida ta peaks tegema, kuhu minema. Aga kui ma mängin, siis ma nagu kordagi, mul ei tekinud otsuse sellist nagu küsimust, et mida ma tegema peaks või kuhu minema. Mm-hmm. Et hästi intuitiivne on see kõik. Ja teine asi, mis mulle nagu mängides hästi nagu peale läheb, kui sa vaatad seda võitlust nii samamoodi, siis tegelikult see kõik nagu vaheldub kogu aeg nende vaheklippidega. Mm-hmm. Et sellist minu osa selles võitluses väga palju ei olegi otseselt. Väga palju on vaheklippe ja asju. Ja kõik need üleminekud, ma ütleks, on ka nii sujuvad, et see nagu teeb hästi filmilikuks selle kogemuse. Ja samamoodi kusagil koopas roomad, siis vahepeal sa pead suunama teda, vahepeal ta siis on ju, läheb mingi vaheklipi abil liigub edasi. Et see kõik on jälle selline pidevad üleminekud ja sa tuleb hästi loomulik. Eks siis põhimõtteliselt, nagu ma saan aru, siis on kasutatud sarnast lahendust nagu selles Code of Waril, kus siis põhimõtteliselt sul nagu mingisuguseid nagu lõikeid kui sellised ei eksisteerigi, et sul kõik on nagu nii suju, kus siis sellest gameplayst läheb üle cutscene'i peale vastupidi. Jah, et noh, kui tavaselt me oleme mängudes harjunud sellega, eks, et on mingi cutscene, mm-hmm. siis on, tuleb selline kerge laadimismoment, kus cutscene lõpeb on ja sa nüüd näed, et võtab tegelese fookusesse ja nüüd läheb asi edasi. Siis siin nagu ma ütleks, et seda praktiliselt ei ole. Mm-hmm. Et ta kogu aeg see gameplay vahetub cutscene'idega. Okei. Okay. Samamoodi kõik need tapmised asjad, need on puhtalt nagu erinevad cutscene'id, mis siin toimavad. Mm-hmm. Ja see, mis tegelikult võitluses nagu milliseid vaheklippe ta näitab, see nüüd sõltub sellest, kuidas ma nagu ise ajastan mingeid blokke ja milliseid rünnakuid ma teen. Okei, okay, okei. Okay. Et see võitlus nagu, ta on nagu tehniliselt on lihtne, aga see, kui hästi sa ajastad kõike, see ikkagist omab mõju sellele. Et nagu ma siin mõne tegelasega hästi pikalt maadlesin, on ju, võtab aega, siis tegelikult kui ma nagu oleks mingi väga täpse pareerimise teinud vastu rünnaku, siis mõne vastased võid niimoodi ühe-kahe löögiga maha lüüa lihtsalt. Mm-hmm. Aga kogu see maailma graafiline pool on küll ikka väga ahvatlev. Et kui ma enne nagu ma ei mõelnud selle peale, et võiks Game Passis selle alla laadida, siis praegu ma isegi täitsa mõtlen selle peale, sest see näeb nii väga lahe välja. Mm-hmm. Jah. Ja noh, ja ma ütlen ka, see näitleja töö on ka super, see Senua näitleja on Melina Jürgens, et ka suurepäraselt mängitud, et ta ise tegelikult, tal oma isiklik ajalugu on ka selline, mis katub natukene selle Senua looga. Okay. Et ta on ise ka mingite traumasid läbi nüüd ja siis tema nagu ettevalmistus rolliks oligi seda moodi, et ta nagu sõike Heath Ledgerlik lähenemine, et läks oma ette tuppa nagu, siis kaevas oma need traumad enda sest välja, mm-hmm. läks rolli sisse, tegi nagu näitlemise ära ja siis läks rahunes maha. Okei. Okay. Ja no lisaks on tal üks füüsiline haigus veel, mis mõjutab seda, et kui ta need võitlused asjad ka kõik ise õppis ära, motion capture'iga tehti ära need asjad kõike, mm-hmm. aga et kui vaadad seda Senua liikumist kohati, võib-olla tundub selline raske, nagu, siis see on jälle tunda seda, et ta nagu ise ka nagu füüsiliselt ei ole sellises nii-öelda no, meiega võrreldes heas vormis. Nagu. Okay. Aga jah, vaatad on ja näo, miimika, kõik on nagu super on ja nagu, kui ei teaks, et see on mäng nagu, siis kohati võibolla petaks ära. Ja. Ja sa ei hakka nagu otsima seal seda, et kas ta on nagu mingisugune film, aga sa pigem arvadki, et on nagu selline Blizzardilik cutscene'ide teema, mis kõik on alati nagu väga-väga head välja näinud. Ja, aga noh, võrdluseks, kui Blizzardil on selline, ta on ikkagi selline
üle animeeritud, või ütleks, või selles mõttes nagu rõhutatud animatsioone, siis see on siuke nagu just rõhutatud sellele realismile. No eks siin ikka nagu igasugused siuksed mingid valguse peegeldumised asjad, mis praegu nagu ära, et ta on nagu, ta on liiga reaalne selle jaoks, et sa seda kaameratega nii HDR-ilikult filmida saaksid selles mõttes, et kogu see varju ja valguse vastandumine siis selles kontekstis, et inimsilm ju optimeerib kõike seda, aga kaamera on ju see, et siis kui on pime, siis ongi pime, on ju. Ja noh, lisaks heli, sellele pildile, nagu see tegelikult ka heliga on kõva tööd tehtud, et kui keegi selle ette võtab, siis ma ütlen, et ei ole küsimustki, seda tuleb mängida kõrvaklappidega. Sest see osa, mis siin on, et senua, mis need oma nii-öelda, siis auditoorseid hallutsinatsioone kuuleb, et siis need on salvestatud niimoodi, et ka hääl näitlejad, siis nad stuudios siis kõndisid ümber mikrofoni, et hääled ei ole tal peas paigal nagu, vaid nad liiguvad tal peas. Ja siis ka üritatakse kergelt tekitada sellist, noh, kuidas öelda, vaimuhaiguse sellist segadust peas sulle, et, sa, et ei ole kõik nagu staatiliselt paigas, kuid asjad liiguvad peas. Aga kas sinu meeles siis, mitte, et ma küsiks, kas sul on see hullumeelsus olnud, aga kas see nagu kõik see, mida on siin taoteldud, kas see tundub nagu päris? Noh, nii palju, kui ma nagu siis nendest teematest ise lugenud kõrvale olen, on ju, ja mänguga kaasas on tegelikult ka videoklipid ja neil on YouTube lehel on ka üleval, kus siis Briti professor nagu räägib ka sellest, kes on koostööd teinud nendega ja samamoodi inimesed, kes on ise psühhoosi kogenud nagu, et mina nagu tunnen, et see nagu annab väga hästi nagu edasi seda elamust või sellist maailmapilti, et just see osa nagu, et mis puudutab seda, et sa nagu ei tea täpselt, mis siin päris on. Et inimesed, kes elavad, kes psühhoosis näevad mingid hallutsinatsiooni, on ju, noh, mul abikaasu on psühholoog, ta on ka nagu seda teemat mulle nagu aidunud selgitada natukene, et nende jaoks nagu need hallutsinatsioonid, et see ongi päris maailm. Et ei ole nagu, et ei ole niimoodi, et nad kogevad, et hallutsinatsioon näeks kuidagi teistmoodi välja kui päris maailm. Et, no ma oletan, et sa oled kindlasti näinud seda filmi, see Beautiful Mind. Jah, ma just asja nagu seda paraleeli tuu, et seal see filmi lõpus, et nagu, et kas sa ka näed teda, et kas ta on nagu päris, kes siis tahab talle tulla teadustama, et sa nüüd oled slahuine võitnud. Jah, et noh, ongi, et inimesed, kes põdevad seda nagu neid skisofreenid ja asju, et mõned neist nagu, kes siis võibolla, kes nagu siis rakendavad rohkem loogikat sellele analüüsile nagu leiavad enda jaoks mingisugused viisid, kuidas nad suudavad eraldada päris maailma hallutsinatsioonist. Et näiteks üks asi, mida tehakse, on see, et mõnel neist on kombeks nagu pead raputada. Kui sa raputad pead, siis on ju noh, päris maailm, asjad jäävad paigale maailmas. Hallutsinatsioon, mida sa näed ainult oma silmas, nagu, see liigub siis koos pea rappumisega kaasa. Okei, see on päris huvitav point. Ja noh, nagu seal selles Beautiful Mindis on üks asi, mida siis John Nashel kasutas, oli see, et ühel hetkel sa aru, et tema need hallutsinatsioonid ei vanane. Et aasta kümneid näevad samasugused välja. See oli väga hea film, peaks uuesti vaatama. See ongi nüüd, ma ütleks, see on uue ema siis, kellega me jalutame sinna. Ja see on nüüd Islandil samamoodi rüüstatud ja ära hävitatud küla, mis on siis nende traugarite poolt, kes on siis nagu põhjale mütoloogias sellised põrgutrollid või midagi sellist. Teema ei laadsa natukene. Aga noh, jälle paralleel esimese mänguga, kus nagu senuva läbis seda oma kodu hävitamist kogesu. Olles ise Islandil käinud, siis ma ei saa aru, miks sinna roniti ja miks sinna tahet elama jääda. Suht depressiivne koht, aga sama võiks ka küsida Eesti kohta enne, et miks niivõrd kaugele põhja tuldi. Jah, aga kui seda nüüd Hellblade 2 mängida, siis ma ütleks, et see Island on pagana ilus kohta. Ei on, ta on nagu päriselt ka pagana ilus kohta, aga ma arvan, et tollel ajal oli veel ilusam, sest et ikkagist inimene oma selle need ürgsete metsade maha võtmisega on seal suutnud päris palju seda maastiku muuta. Soovid sa veel midagi lisada selle mängu kohta? Oh. Mõnda jalustrabavad spoilerit, kuna võib-olla leppisime kokku, et see on spoilerdav video. Jalustrabava spoilerit, kes võtab mängu ette ja hakkab mängima, siis nüüd see tüüp, kelle me lahti situsime, Torgestere, temaga ta siis kohtub mängus esimesena, see on nii-öelda siis see rüüstajate juht nagu, kelle isa siis senua praegu jahib, et maha lüüa ja siis rüüstajatest vabaneda. Mis ma öelda tahtsin? Mängu algus siis, kui Torgesteriga võitleda, siis seal on seene, kus siis ta lõpuks on pikali maas, senu on tal peal, üritab kiviga maha lüüa. Mäng läheb edasi
ja mäng lõpeb sisuliselt samas stseenis peal. Okei. Kus Senua teeb siis sama liigutus, samas poosis on siis Thorgesteri isa peal. Okei, põnev. Mis on siis minu jaoks nagu üks tugevatest ideetest sellel, et tegemist on puhtalt hallutsinatsiooniga seal Senua peas. Nüüd on iseasi küsimus, on, et kas kogu see hallutsinatsioon on selle ajal, kui ta seal maas kakleb on ju, või siin on mingisugused flashbackid asjad, mida ta siis läbi elab, või on puhas sümboolika lihtsalt. Okei. Aga vaadates seda 89. sajandi Islandi maastiku, siis ega seal ka väga metsi ei ole, et ju siis ongi nii. Ja. Aga aitäh, näeme järgmine video. Tšau. Tšau. There is no day, just endless night. Soon the time of man will end.